Monywa CLCC nih Kachin ralzaam pawl caah bawmhnak an pek. Monywa ah sianghleiruun a kaimi Chinmi nih dirhmi Chin Literature and Culture Committee CLCC Monywa nih Kachin ralzaam pawl caah bawmhnak phaisa an kuat hna tiah theih a si. CLCC Monywa hruainak in ral ruangah harnak a tongmi Kachin kan unau hna caah kan ti khawh tawk tangka kyats 110,000 kan bawmh hna i Monywa Kachin Sianghleiruun an hruaitu Patrick sinah September ni 25 kum 2022 ah kan pek tiah Mai Ram Hlei Par nih Faiceu sinah a chim tiah theih a si. Tukum Monywa ah sianginn a kaimi Chin siangngakchia hi minung 100 leng hrawng kan si lai i phaisa hi aa theihngal deuh kan i khawl i kan pek hna tiah a chim chap. Atu lio Monywa CLCC chairman cu Saya Ṭial Hnin, lecturer law le a bawmtu Saya Bawi, lecturer chemistry an si. Secretary cu Salai Biak Cung Mang, a bawmtu hna cu Salai Zaw Za Ling le Salai Thang Ko Ling an si tiah theih a si. CNF nih Tidim ah zung an on. Tidim mino 200 leng nih duhlonak an langhter. CNF le cozah nih hnatlaknak an rak ngeihmi chungah Chinram hmunthum ah pehtlaihnak zung on ding timi cu Thantlang Mitupti ah on a si i Tidim zong ah September ni 25 ah zung an on cang tiah thawngtheih a si. Hi zung onnak cu Pu Khua Uk Lian nih a hruai hna i cozah lei in Chin Vuanci Choh Bu Hmuci Zaw Mi U nih a telpi hna. Hi pehtlaihnak zung on ni ah Tidim Youth Fellowship hruainak in Tidim mino 200 leng nih CNF duhlonak an langhter. CNF nih Chinmi a kan huap lo. CNF kan duh lo, Tengsing cozah lawng kan duh tiin duhlonak an langhter tiah AOT nih a ṭial. Kan hmunhma ah dai tein kan um ko cang. CNF nih zung a on ahcun dai tein kan um kho lai lo tiah duhlonak an langhter. CNF lei in Pu Khua Uk Lian nih cun CNF nih Zomi nu le pa kan in bochan hna ruangah Tidim ah zung kan onnak hi a si tiah The Chinland Post nih a ṭial. Kan zung onnak kong ah Tidim khuami sinah Party policy kan fianter hna ahcun an duhlonak ding a um lai lo tiah Pu GS Mang nih 7 Days News ah a chim. Daw Aung San Suu Kyi Chin ramkulh chungah Khrihfa pawl cu zalong tein pumhnak nawl onh an si lo. American ram phanmi Kawlram democracy hruaitu Daw Aung San Suu Kyi nih kan Kawlram chungah Khrihfa tampi hi biaknak kongah covo buar an tong. A bik in Chin ramkulh chung hi zalong tein pumhnak nawl pek an si lo. Na 27 September thla American ram minthang bik sianghleiruun pakhat a simi Yale University ah Suu Kyi nih rule of law kong chimnak nawl chimnak hmun ah Kawlram biaknak kong buarnak ah ngaihchiat bu tein ka chim ko lai. Kan Kawlram biaknak dang pawl hi covo buar tampi an tong. A bik in Chin ramkulh chung zalong tein pumhnak nawl pek an si lo. Atu zongah kan hawi Chin miphun zong nih an chimmi cu Chinram Khrihfa biaknak ah Khrihfa bia hlah u ti cu a si lo. Khrihfa biaknak ah a zor deuhnak ding in cozah nih a phunphun in rian a ṭuan tiah an chim. September thla na nga Chin Human Rights Organization CHRO nih cahmai 130 ṭial in Chin Khrihfa hremnak kong cauk an chuahmi ah Chin Khrihfa cu tinsing a kai hnu tiang in vailamtah hrawhpiaknak, nahthahlah hmun in Buddhism ah luhternak le biakinn sakkhauhnak pawl a phunphun kan tong. Kawl cozah nih biakinn biaknak pakhat, ram pakhat policy put in biaknak zalonnak a khap cuahmah ko tiah an ti. Kawlram thawngpang, US nih Kawlram thillut hrenphihnak a donghter lai. Ralkap nih hruai dirhmi acozah nih democracy lamlei kar an hlang ko tiah a hmuh caah caan saupi chung Kawlram thillut hrenphihnak a rak tuahmi cu ka donghter lai tiah cawn nithum ni September ni 26 ah US nih a thanh. Atu bantuk in thawngthanhnak hi US Secretary of State Hillary Clinton nih New York ah President Ting Sing he tonnak an ngeih lio ah a thanhnak a tuahmi a si. Hillary Clinton nih Ting Sin sinah a chimmi cu nangmah le na cozah hi kan in zoh hna i ram siamremnak lei ah kar nan hlang cuahmah ko tiah a ti. A voikhatnak UN General Assembly meeting ah US ah a rak tlawngmi President Ting Sing nih a chimmi cu US nih sipuazi hranphihnak a rak tuahmi a dihtermi cungah Kawlram mipi cu an i lawm tuk hringhran tiah a ti. Mizoram thawngpang cheukhat. Mizoram khuapi Aizawl pawng khuate Reiek ah Anthurium Festival cu September ni 20 in ni 22 tiang cu sunglawi ngai in an tuah. Cu festival ahcun Laimi nih Lailam a phunphun an lampiak hna i a zohtu pawl Mizoram pi cu an i lunghmuih ngai. Siangngakchia Aizawl ummi nih Lailam an lampiak ve hna i mipi nih zoh an duh ngaingai tiah thawng kan theih. Lawngtlai ummi Laimi cheukhat mino pawl hna nih Laica an thiam khawhnak ding le Laiholh an ṭhanchonak ding ruahchan in Lairam Media Group cu September ni 6 kum 2022 ah an dirh. Hi LMG cu zarh fatin naruk ni chiar zan nazi 7 in minute 15 in KT Vision ah Lawngtlai District le hmun dangdang ah thlah timhmi an si. September na 22 kum 2022 ah BRC Hall Lawngtlai ah onnak an tuah. An hruaitu bik ding ah Pi KR Chingpui i a si tiah kan theih. New Delhi ah Chin ralzaam pakhat misual kut in harnak a tong. September ni 27 cacawn nilini zan suimilam 11 in 12 kar ah rianṭuannak hmun in a ṭin lio a ṭin liomi Chin ralzaam pa pakhat cu Kala misual pathum nih New Delhi Asalapur sang ah an tlaih i nungak kan kawlpiak tiah an ti. Kawl awk a theih lo caah lentecelhnak dum park ah an kalpi i an bengh, an thongh i a lu ah plastic an khuh chap in an tuam. Cu lio ah mi kawl ah aa thawhmi Chin pahnih hna nih vanchiatnak a tong liomi Lai pa cu an va bawmhchanh i harnak tonnak chungin an khamh manh tiah thawngpang kan theih fawn. Cu hlan zongah New Delhi ummi Chin ralzaam hna hi a phunphun in harsatnak an tong ti tiah CCN channel nih thawng a thanh. UNHCR cazin ning in New Delhi ah Chin ralzaam thonghra leng an um cang tiah thawngpang kan theih fawn. Vawleicung khuaza ramkip in CCN channel a rak zohtu le a rak ngaitu pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. CCN channel ca i ruahnak a kan cheutu le a kan bawmtu nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. CCN channel kan rianṭuannak ah phaisa thazaang in a kan bawmchantu Gracie Lian USA cungah lawmhnak bia kan chim. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan zate chunṭha mangṭha hna u. Bochan awk.